Ölmüş mü? Bilmiyorum, bakmamız lazım. Aşık, Yiğido, benle gelin. Dragan'ı alacağız. Anlaşıldı komutanım. Çaylak, komutanımın yanına. Karabatak, bizi koruyun. Emredersiniz komutanım. Beyler toplanın. 3 deyince. 3. Cevap. Bir, iki, üç. Hadi daha hızlı, daha hızlı. Gel. Aşık, ölmüş mü? Komutanım. Çok fazla kan kaybetmiş. Tampon yapmam lazım. Tamam Aşık, o adamın yaşaması lazım. Hemen ayırt şunu. Denerim ama zor. Ne demek zor? Bomba patlayacak. Önünde gelenler var. Herkes mevzisini korusun. Çaylak, acele et. Aşık, ne durumdasın? Bitti komutanım. Daha fazla yapacak bir şey yok zaten. Keşanlı! Gel Çaylağı ve komutanımı koru. Destek hissediniz mi? Evet komutanım. Hadi Çaylak, çöz şunu, hadi. Tamam Çaylak, bırak. Bırakın beni, gidin. Eğer patlayacaksam da yanımda almadan gitmem. Hiçbir yere gitmiyoruz komutanım. Ne demek gitmiyoruz Yavuz? Adam baygın. Bir şey yapamıyoruz işte. Çaylak, hadi bir şey yap. Uğraşıyorum komutanım. Hadi bırakın. Bu bir emirdir. Olmaz komutanım. Ne demek olmaz? Hepiniz burada öleceksiniz. Hadi gidip kurtarın canınızı. Hadi. Siz gitmiyorsanız ben giderim. Komutanım buldum. Komutanım, mekanizmayı tuzaklamışlar. Şifreli değil bu. Parmak iziyle çalışıyor. Dragan'ın parmak izi mi? Denemeden bilemeyiz komutanım. Zaman yok. Çok geç. Komutanım, biz temiz. Geçeceğim şey yok. İmkansız, biraz zaman alır. Hadi yardım edin. Aşık. Hadi Çaylak. Komutanım biraz daha kaldırmak lazım. Hadi. Ben biraz daha yukarıya. Hadi. Komutanım oldu. Oldu. Hadi çıkarın şunu, bir de silah verin bana hemen. Hallediyorum komutanım. Aslansın Çaylak. Harekat merkezine bilgi geçin Karabatak. Emredersiniz komutanım. Anlaşıldı Ateş. Destek için dayanın. Birazdan yanınızda olurlar. Nedir durum? Erdem albayım kurtarılmış. Ama çatışma devam ediyor. Dragan yaralanmış. En azından Erdem Albay iyi. Eğer ben o timi tanıyorsam Erdem Albay'ı kurtardılarsa gerisini hallederler. İnşallah. Ben gidip Nazlı'ya haber vereyim. Mahvoldu kız. Evet.
Nazlı. Derya, Erdem albayı kurtarmışlar. ciddi misin? Evet. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun. Kurtuldu. Yavuz ve Tim sana bir söz vermişti. Onlar sözünü tutar biliyorsun. Evet. Evet, Allah'ım şükürler olsun. Peki yani şimdi nerede? Geliyorlar mı? Biraz daha işleri var. Birkaç saate burada olurlar. İyi mi peki? Yani yaralı mı, bir şey var mı? Gayet iyi. Ateş'le konuştuk, o söyledi. Ateş? Ateş iyi mi? Herkes gayet iyi Nazlıcığım. Sen artık rahatla biraz. Ya dayanamıyorum, tekrar sarılacağım. Bitti. Efendim, Nedir durum? şimdi konuştu. Takas sırasında Dragan'a tuzak kurmuşlar. Çatışma çıkmış. Hiç akıllanmayacaklar. Beni de o salak paralı askerlerden zannediyorlar. Destek gitmiş mi? Derhal yola çıkmışlar ve alana varmışlar. Dragan'ı sağ istiyorum, unutmayın. Ona bir şey olmamalı. Söyledim efendim. Bütün çabamız o yönde. Emin olabilirsiniz. Vazgeçmeyi öğrenecekler. Vazgeçmeyi kabul ettikleri zaman gerçekten yenilmişler demektir. Türkler tarih boyunca hiç vazgeçmedi. Ama biz bunu başaracağız. Kurduğumuz ordu bunu başaracak. Efendim, Destek nerede kaldı? Anons geçti komutanım. Birazdan burada olurlar. Hiç vaktimiz yok. Cephanemize kalmadı. Ne durumdasınız beyler? Komutanım benim bile son şarjörüm, siz düşünün. Karabatak sen ne durumdasın? Komutanım çok kalabalıklar. Baş edemeyeceğiz bunlarla. Komutanım benim aklıma bir şey geldi. Bizim bu Dragan'da işimiz bitti değil mi? Bitti. Komutanım, Dragan'ı kullanarak adamları buraya çekelim. Ondan sonra da hazırladığımız tuzağı gerçekleştirelim. Komutanım, biz Dragan'ın topuklarına patlayıcı bağlamıştık da. Mantıklı plan komutanım. Karar sizin. Tamamdır. Yapalım. Tamam. Çekiliyoruz. Araçları al, siper al. Dragan'ı bıraktılar. Gidip alalım hemen. Üzerinde bomba var. Dikkatli olun, tuzak olabilir. Hadi gidelim. Komutanım şimdi. Komutanım olmaz. Komutanım, Aşık ne yapıyorsun, bırak. Dragan'ı öldüremeyiz. Bırak, ne yapıyorsun? Ne oluyor aşık?
Aşık çekil şuradan, bu bir emirdir, bırak. Komutanım bırakamam. Komutanım. Dragan ölürse Yavuz komutanım da ölür. Aşık saçmalama. Patlamadı. Bir terslik var. Arabayı getir hemen. Sen de ayakkabıları çöz, uzağa at. Oğlum bıraksana. Komutanım olmaz. Bırak şunu. Komutanım olmaz. Dragan'ı alıyoruz. Hadi beyler. Komutanım! Acele etmemiz lazım. Dragan'ı götürüyorlar. Bırak, bırak dedim. Bırakmam komutanım, bırakmam. Lan bırak. Ne oluyor oğlum? O adam zehirlemiş komutanım. Çok az vakti var. Panzehir'in yerini de bir tek o biliyor. Ne diyor lan bu? Ne diyor oğlum? Komutanım. Ya oğlum o iş bitti. Artık panzer falan kâr etmez, bırak. Dragan arabada öyle demedi ama. Hala ayaktasın. Hala ayakta olduğuna göre de bir şansın daha var komutanım. Bırak lütfen. Bırak diyorum. Ver şunu Yavuz. Komutanım bu bir emirdir, ver. Hadi toparlan, gidiyoruz. Dragan'ı aldık. Ama buradan çıkmak için desteğe ihtiyacımız var. Dragan'ı sağ olarak almışlar efendim. Güzel. Hemen kampa götürsünler. Destek gönderiyoruz. Dragan'ı kampa götürün hemen. Tamam. Ama doktor da lazım. Dragan yaralandı. Çok kan kaybetti. Tamam, ilgileniyorum. Efendim. Seninle dönünce görüşeceğiz Aşık. Komutanım ama. Aması falan yok. Bir dakika. Şu meseleyi bir güzelce bir anlat bakalım. Komutanım. Gerçekten ölüyor musun? Gözünü seveyim, yalan de. Ne olur yalan de komutanım. Yavuz. Seninle yaptığımız konuşmayı hatırlıyorsun değil mi? Sana hiç babamdan bahsetmiş miydim? Edebiyat öğretmeniydi bizim rahmetli. Ortaokulda benim de hocamdı. Hep kırık verirdi. Diğer öğrenciler oğluna torpil geçiyor sanmasın diye. Normalde iyi miydi notlar? Yok. O yaşlarda haylazlık biraz. Rahmetli haklıymış. İyi de insan oğluna da kırık vermez ya. Tam bir eski topraktı bizim rahmetli. Evde yemek yerken bile takım elbisesinin kravatını çıkarmazdı. Disiplinli, çok sertti. Ama bizi çok severdi. Bir de bir huyu vardı bizim rahmetlinin. Biz kardeşimle ne zaman bir haylazlık yapmaya kalksak, ne zaman gizli kapaklı bir iş çevirmeye kalksak, daha başlamadan anlardı. Bir gün dayanamayıp sormuştum. Baba, nasıl anlıyorsun demiştim. Sana bir şey söylemedik. Nasıl bildin demiştim. Söylemediniz ama daha beterini yaptınız demişti. Ne yaptık baba diye sormuştum. Gizlemeye çalıştınız demişti.
Şimdi sana komutanın olarak emrediyorum. Ki tekrar emrimde olduğuna göre bu benim hakkım. Ölene kadar komutanım. Şimdi şunu güzelce anlat bakalım hadi. Evet komutanım. Derdin neyse söyle ki biz de derman bulalım. Derdimin dermanı yok. Öyle bir derdim de yok. Ölüyorum işte. Ne demek ölüyorum ya? Ne demek ölüyorum? Nasıl ölürsün ya? Sen sarı komutansın. Sarı komutan ölmez. Komutanım yanlış mıyım? Sarı komutan ölmez. Ölemez ya. Tamam Keşanlı. Dur bir anlatsın. Dragan beni aldığında vücuduma virüs enjekte etti. Yavuz, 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 Yavuz. O da beni yavaş yavaş öldürüyor işte. Panzehri de Dragan'da. Olsa da olmasa da fark etmez. Anlamıyor musun oğlum? Artık çok geç. Ne demek fark etmez Yavuz? Hiçbir şey için geç değil. Komutanım. Bizden başka kim biliyor bu meseleyi? Kopuk Turan Usta ve Derya biliyor. Ama onlara kızmayın. Söylememelerini ben istedim. Umudum olsa mücadele ederdim komutanım. Benim tek umudum ülkemi teröristlerden kurtarmak. Komutanım Panzehri Dragan'daysa alırız. Artık vereceğini pek sanmıyorum Kopuk. Bak komutanım. Bak ben senin öyle ölmene göz yumamam. Seyirci olamam. Sen bana ne dersen de. Ben bu vatan için kanımın son damlasına kadar savaşıyorsam senin için de savaşırım. Ben komutanımın bir tane kansızın verdiği zehir yüzünden ölmesine izin vermem. Al benden de o kadar komutanım. Aynen öyle komutanım. Arkadaşlar anlıyorum. Ben de aynı şeyi sizin için yapardım. Ama bu mesele farklı. Neyi farklı Yavuz? Ha? Komutanım ben bittim. Bittim. Alın bakın. Görüyorsunuz. Ne olur son nefesinde şu hainlerin emellerine ulaşmaması için savaşmama izin verin. Tedavi falan artık buna işe yaramaz. Komutanım. Biliyorum Aşık, sen de biliyorsun. Görüyorsun, sana bunun için kızdım zaten. Dragan ölse de ölmese de hiçbir şey fark etmez. Ölmesini tercih ederim. Ya böyle ölmek istemiyorum. Anlamıyor musunuz? Sürüne sürüne. Arkamda bitmiş tükenmiş bir subay fotoğrafı bırakmak istemiyorum. Aşağılık bir teröristin amacına ulaştığını benim yüzümde, benim çaresizliğimde görün istemiyorum. Bunun yolu iyileşmek Yavuz. İlla silahla vurularak ölmek değil. Komutanım. İtiraz istemiyorum Yavuz. Komutanım. Komutanım. Ambulans çağırın hemen. Komutanım. Düzensiz nefes alıyor. Ambulans çağırmamız lazım. Erdem albayım nasılsınız? Nedir durum? Biz iyiyiz Derya. Ama Yavuz... Ne oldu Yavuz'a? Vuruldu mu? Yok. Yok vurulmadı. Ama fenalaştı. Dragan'ın verdiği virüs yüzünden. Bize anlattı. Biliyordum böyle olacağını. Tedaviyi de reddetti. Resmen intihar ediyor Erdem albayım. Merak etme Derya. Böyle ölmesine izin vermeyeceğim. Derdi öyle ölmek değil zaten. Nasılsa öleceğim diye bir delilik yapmasından korkuyorum. Kurtaracağız onu bu dertten.
Kurtaracağız. Neredesiniz? Hastanede misiniz? Yok, ambulanstayız. Tamam, ben de doktor arkadaşımı arayacağım. Durumundan haberdar. Orada buluşuruz. Tamamdır, tamamdır. Dayan aslanım, dayan. Ne oldu? Yavuz rahatsızlanmış. Hastaneye götürüyorlar. Tamam, hangi hastane? Gidelim hemen. Biliyordum böyle olacağını ya. Ne oluyor Derya? Niye Yavuz rahatsızlandı? Yolda anlatırım. Dragan pisliği yüzünden. Gel. Komutanım beni duyuyor musun? Komutanım sana yapan bunu Dragan kendi ellerimle boğacağım. Atlatacak değil mi komutanım? Atlatacak. Bu sarı komutan öyle kolay kolay sırtı yere gelmez. Yavuz. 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 Hanımefendi lütfen. Durumu nasıl? Şu an durumu çok kritik. Yoğun bakımda müşahede altını tutmamız gerekiyor. Sonrasını hep birlikte bekleyip göreceğiz. Arkadaşlar alalım hastamızı. Yavuz ben buradayım. Tamam. Bırakma beni ne olur. Sabırlı olacağız Derya. Yavuz dayanır. O güçlüdür. Biz nasıl dayanacağız bu belirsizliğe? Biz de güçlü olacağız. Hepimiz. Baba! Baba! Kızım. İyi misin? İyiyim kızım. Yavuz abi nasıl? Şimdi yoğun bakıma aldılar. Ya ne oldu ki böyle bir anda? Yavuz'un vücudunda Dragan tarafından enjekte edilen bir virüs var. Ne? Gerçekten mi? Maalesef. Bana da yolda Derya anlattı. İnşallah çok geç kalmamışızdır. Ne zamandır bu virüsle yaşıyor peki? Dragan Yavuz'u kaçırdığında enjekte etmiş virüsü. Bunca zaman neden bize söylemedi ki? Sizi üzmek istemedi. Sevdikleri daha fazla acı çeksin istemedi. O yüzden söylemedi. Pek yaşıyorum sayılmazdı zaten. Artık bu ben ölüyüm kafasını bıraksan. Hı? Niye? Yakışmıyor. Sana çaresizlik yakışmıyor Yavuz. Elinde bir sopa olsa anca bu kadar sert vurabilirdin. Sert mi oldu? Kusura bakma. Mizacın öyle. Senden konuşuyorduk hatırlatırım. Unutmaya çalışıyorduk, ben de onu hatırlatırım. Unutmak bir çözüm değil. Eğer bu virüsü veren Dragan'sa ne olacağını da o biliyordur. Valla pek yardımcı olacağını sanmıyorum. İstiyorsan arayalım, rica edelim. Neden hemen öldürmedi ki? Böyle bir şey yaptı. Ne söyledi sana telefonda? Derya, hiç bunları konuşacak havamda değilim. Senden tek bir şey istiyorum. Bütün bunlar aramızda kalacak, tamam mı? Ne komutanım, ne tim, kimse bilmesin. Onları yeterince üzdüm, bir de buna üzülmesinler. O söylemedi. Keşke sen söyleseydin be yenge. İstedim. İzin vermedi ki. Benim onun yanında kalıp bu hastalıkla mücadele etmesine yardım etmem gerekiyordu. Tek şartı da buydu. Kimseye söylememek.
Ama ben başaramadım. Yardım edemedim Yavuz'a. Sen elinden geleni yaptın Derya. Doktor, ameliyat nasıl geçti? Durumu iyi, iyileşecek. Aga beklemek kadar kötü bir şey yok. Elimizden gelen bir şey yoksa beklemekten başka bir şey yapamayız. Öyle de komutanım. Böyle olunca da içime sinmiyor. Durumu nasıl? Hastamızın durumu şimdilik iyi. Ancak iç organları kötü durumda. Bu virüsü bertaraf etmezsek daha da kötü olacak. Ne kadar zaman kaldı? Açık konuşmak gerekirse çok fazla vakit yok. Nasıl yani? Yapacak hiç mi bir şey yok? Yani üretilen her zehri mutlaka bir panzehri olur. Ancak bu panzehri bulup uygulasak bile sonrasında ne kadar iz kalır ya da ne derece iyileşir onu bekleyip göreceğiz. Çok geçmiş olsun. Sağ olun. Biz ne yapacağız? Zehri Dragan verdi. Panzehri de onda. Dragan'dan panzehirin yerini öğreneceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Peki komutanım, panzehir için artık çok geçse? Biz de elimizden geleni yapacağız. Sonrasını Yavuz'a bırakacağız. Umarım işe yarar. Ben Yavuz'u kaybedemem. Sen merak etme. O panzehiri bulacağız. Yavuz komutanıma da hiçbir şey olmayacak. Üzülme sen.
Dragan'ı yine öldüremedin. Dragan geri döndü. El Mudar geri döndü. Dragan! Keşke ayağa kalkmasaydın. Yaraların daha çok yeni. Kalkmasaydım bu manzarayı nasıl görebilirdim? Nasıl kurtuldum oradan? Destek için gelen helikopterlerle yakın bir alanda bekliyorduk. Çatışma çıkınca hemen yetiştik sana. Alıp hava yoluyla buraya getirdik. Hayal meyal hatırlıyorum. Helikopter sesleri falan. Ortalık cehennem gibiydi. Yavuz delirmiştir. Hem de nasıl delirdi görmeliydin. Akıllarınca komutanlarını alıp seni öldüreceklerdi. Ama biz onların oyunlarını bozduk Dragan. Harikasınız. Sonra da buraya geldik. Geçici bir süre buradayız zaten. Sonra geri döneceğiz. Şimdi Türkler o bilindik mekanlara sızmaya çalışacaklardır. Biz de bir süre burada güvende kalırız. Bu kampı hatırlıyorum. Bu kampın planlarını ben çizmiştim. Çok eskiden boşalttık burayı. Ama en sevdiğim kamplardan biriydi. Ne zamandır baygınım? Çok değil. Birkaç gündür buradasın. Geldiğinde çok kan kaybetmiştin. Dinlenmen gerekiyordu. O yüzden seni uyandırmadık. İyiyim. Şimdi gayet iyiyim. Silahını versene bana. Silah mı? Ver silahını hadi ver. Hadi. Toplan! Herkes toplansın! Dragan geri döndü. Namı diğer El Mudar geri döndü. Artık ben buradayım. Gel Dragan. Yorulma. Dostumuzun sana selamı var. Geçmiş olsun dileklerini iletmek için bizzat buraya geliyor. Nasıl yani? Yüz yüze görüşmek için buraya mı geliyor? Aynen. Onun için çok önemlisin Dragan. Bunu biliyorsun. Artık biliyorum. Bu arada sana bir hediyesi var. Ne hediyesi? Yavuz Karasu. Şu an can çekişiyor. Bundan daha güzel bir gün olamaz. İçerideki bir adamımız yolladı videoyu. İç organları bitmiş diyorlar. Bitmiştir tabii. Tabii ki bitmiştir. Çoktan ölmesi gerekiyordu bu herifin. Yaşıyor olması bir mucize. Çok güçlüymüş. Şu haline bak be Yavuz. Sana can çekişerek geberip gideceksin demiştim değil mi? Demiştim. Ama sen beni dinlemedin. Beni bir kere dinleseydin, bir kere bana boyun eğseydin, şimdi sana panzehiri vermiş olurdum. Panzehir mi? Onun vücuduna enjekte ettiğim virüsün panzehiri. Telefonun var mı? Var.
Yavuz'a ulaşabilir misin? Hallederim. Güzel. Şimdi arkadaşları ne kadar üzgündür. Ama işte benimle uğraşmanın sonu bu. Ne oldu? Sen can çekişiyorsun. Bense burada özgürüm ve hayattayım. Arıyor. Efendim? Savcı hanım. Tabii ya. Yavuz'un telefonu zaten kimde olabilirdi ki? Dragan. Ta kendisi. Yavuz nasıl diye aramıştım ama sanırım kendisi ölümle pençeleşiyor ha? Aşağılık herif. Senin yüzünden ölüyor şu an. Ne verdin ona çabuk söyle. Ona ne verdiğimin bir önemi yok savcı hanım. Onun nasıl iyileşeceğinin bir önemi var. Yani panzehirin. Ne istiyorsun? Panzehiri vermek için ne istiyorsun söyle. Bir düşüneyim. Biraz düşüneyim. Hiçbir şeyim. Benim sizden alacak hiçbir şeyim yok artık. Seni tekrar bulamayacağımızı mı sanıyorsun? Her yerde didik didik seni arıyoruz. O pis suratını görmek için can atmıyorum ama görüşeceğiz Dragan. Tekrar görüşeceğiz. Ve bu sefer seni soktuğumuz yerden kafanı bile çıkaramayacaksın. Tabii savcı hanım tabii. Bunun için bir fırsatınız vardı ama siz o fırsatı teptiniz. Lütfen Yavuz'a selamlarımı iletin. Geberip gitmediyse tabii. Allah'ın belası. Evet. Yavuz'un ölümü yakın olabilir. Ama seninki daha da yakın. Dragan. Ne kadar üzücü bir son. Panzehir gerçekten var mı? Var elbette. Ne olur ne olmaz diye hazırlatmıştım. Normal bir insan hayatta kalmak için her şeyi yapar. Ama Yavuz normal bir insan değil tabii. Ne olacak sonuçta? Ölüyor. Aynen öyle. Artık çok geç. Panzehiri versen bile kurtulamaz. Ayrıca öyle çok gizli bir yerde saklamıyordum panzehiri. Kuzey kampına yakın bir depodaydı. Kardeşimin ilaçlarının yanında. İlginç. Neden aramadılar acaba orayı? Bilmiyorlardı ki. Öyle bir adam ki vatan sevgisi kendi canından daha kıymetli. Ne fedakarlık değil mi? Dostumuz da geliyor anlaşılan ha. Açın kapıyı açın. Nasıl yani? Ne oldu şaşırdın mı Dragan? Öldürün bunları. Hepsini öldürün. Öldürün. Bu adamlar niye duruyor? Hangi adamlar? Etrafına bir daha dön bir bak. Nasıl yani? Hepsi oyun muydu? Sen de bu oyunun içinde miydin? Dostumuz bu yaptığına nasıl cevap verecek hiç düşündün mü? Kusura bakma Dragan. Mecburdum. Ne mecburu gerizekalı? Ne mecburu? Bu herifler seni hayatta bırakır mı sanıyorsun? Burası benim kampım. Evet öyleydi. Biz burayı temizledik Dragan. Sen içerideyken biz burayı tertemiz yaptık. Nasıl olur? Nasıl? Öyle bir olur ki. Hadi toparlanın gidiyoruz. Dragan'ı aldık ama buradan çıkmak için desteğe ihtiyacımız var. Destek gönderiyoruz. Dragan'ı kampa götürün hemen. Tamam. Ama doktor da lazım. Dragan yaralandı. Çok kan kaybetti. Tamam, ilgileniyorum. Efendim?
İn aşağı in. Dağlayın şunu komutanım. Eller yukarıya, in aşağı. Kaldır. Şimdi sana tek bir soru soracağım. Sen de bana tek bir cevap vereceksin. Tirap Bakun nerede? Bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Onun yerini ve yüzünü bilen çok az insan var. Ulan bana yalan... Komutanım iyi misiniz? İyiyim. Komutanım yaralanmadınız değil mi? Yok iyiyim. Başım dönüyor. İyiyim. Alın bunu götürün sorgulayın. Komutanım ben bittim. Bittim. Alın bakın. Görüyorsunuz. Ne olur son nefesinde şu hainlerin emellerine ulaşmaması için savaşmama izin verin. Dragan ölse de ölmese de hiçbir şey fark etmez. Ölmesini tercih ederim. Ya böyle ölmek istemiyorum. Bunun yolu iyileşmek Yavuz. İlla silahla vurularak ölmek değil. Komutanım. İtiraz istemiyorum Yavuz. Komutanım. Dragan'ın virüsün panzerini nereye sakladığını öğrenmemiz lazım. Onun konuşmasını bekleyecek kadar vaktimiz var mı? Yok. Ama benim aklımda bir çözüm var. Nedir? Dragan hala kendinde değilmiş. Yani? Eğer ona güzel bir oyun kurabilirsek istediğimizi alabiliriz. Uyandığında kurtarıldığını sanabilir. Ne öneriyorsun? Yakaladığımız adamlardan birini ikna edip Dragan'ın yanına sokabilirsek istediğimiz gibi manipüle edebiliriz onu. Mesela takas için gelen adam olabilir. Dragan yüzünü de görmüştü onun. Tamam Eylem. Güzel plan. Hemen uygulamaya geçirelim. Ama vaktimiz yok. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Tamam ben hemen çıkıyorum o zaman. Tamam ben de burada Yavuz'un yanında kalacağım. Doktorlar bugün çıkabileceğini söyledi. Tamamdır haberleşiriz. Tamam. Beni öldürürler. Dediğim gibi kararını ver. Eğer bizimle beraber çalışır, etkin pişmanlıktan faydalanırsan... ...senin de ailenin de geleceği kurtulur. Ailenle beraber tanık koruma programına dahil edilirsin. Güvenliğinden devletimiz sorumlu olur. Biz bugüne kadar bize sığınan kimseye zarar gelmesine müsaade etmedik. Size daha önce de söylemiştim. Tirap Bakun'un yerini bilmiyorum. Bilen birini de asla bulamazsınız. İstediğimiz o değil. Ne peki? Dragan'ın inanacağı bir oyun planımız var. Sen de bu oyuna dahil olacaksın. Sen ölüyordun. Can çekişiyordun. Ölmek üzereydin. Kendi gözlerimle gördüm. Daha çok beklersin. Sana söyledim Dragan. Senin geberdiğini görmeden ölmeyeceğim. Yavuz doktor çok ciddiydi. Bu halde hiçbir yere gidemezsin. Timimin başında olmalıyım Derya. Öleceksem de onların yanında savaşarak ölmeliyim. Dayanamazsın. Hayatın pamuk ipliğine bağlı. Burada kalman lazım. Sen benim yaşamamı istemiyor muydun? O nasıl bir soru? Her şeyden çok istiyorum. O zaman bırak mücadele edeyim. Burada beklemek ölümden beter benim için. Kendim için mücadele edeyim, bizim için mücadele edeyim. Sana son kez söylüyorum Dragan. Hani bir delilik etmemen için.
Ya bizimle tıpış tıpış gelirsin. Ya da burada delik deşik olursun, leşin çıkar buradan. İkincisi için de can atıyoruz. Onu da unutma ha. Bu kamp olayını güzel düşünmüşsünüz. Ama unuttuğunuz bir şey var. Bu kampın planlarını ben çizdim. Burası benim kampım. Ve ben hainlerden hiç hoşlanmam. At silahını aptal herif. Ateşle oynuyorsun Dragan. Yaklaşmayın. Yardım edin, bana söz verdiniz. Yaklaşmayın yoksa öldürürüm. Öldürmene izin vermeyiz, merak etme.